Вячеслав Анатольевич Штыров Саха сирин алмааһа республика туһатыгар үлэлиэхтээх диэн этэн турар. Эппит тылын экчи тутуһар киһи быһыытынан АЛРОСА салайааччытынан ананаат алмаас промышленноһыгар олохтоох кадрдары ииппитинэн-үөрэппитинэн барбыта. Саҥа 21 үйэни сахалар промышленноһы баһылаабыт кыахтаах омук быһыытынан көрүстүбүт. Сорох дьон алмаас промышленноһыгар сахалары чугаһаппаттар диэн өйү-санааны уга сатыыллар. Дьиҥэ манна хас салаа үлэ көрүҥүн аайы саха дьоно үлэлии сылдьаллар. Бу анал политика үлэтин түмүгэ. Вячеслав Анатольевич үлэлиир кэмигэр АЛРОСА араас салааларын салайааччыларынан саха дьоно буоллулар. Олортон сорохторун аахтахха, Айхаллааҕы алмааһы хостуур комбинат директорын солбуйааччынан Хаҥалас киһитэ Спартак Попов үлэлиир. Мирнэйдээҕи комбинат директорын экономикаҕа солбуйааччынан Уус Алдантан төрүттээх Алексей Сивцев сылдьар. Анаабырдааҕы комбинат кылаабынай инженера Ньурба киһитэ Анатолий Платонов. Саамай кэскиллээх АЛРОСА Ньурба акционернай холбоһугу Петр Кириллин салайар. Биир саамай бөдөҥ Удачнайдааҕы комбинат директорынан Анатолий Попов үлэлиир. Анатольевич эттэн бэс сылаахтан Удачнайга кэлэн үлэлээн барбыта. Ол саҕана эмиэ Удачнай кэлэн үлэлиһинчибитим. Вот ол эттон 5 сылтан эттон 6 сылтан 16 сылга диэри бииргэ үлэлээтим Удачнайга. Ону көрөөттүм хайдах эрэ кини туох хайдах маннык бэйэтин табаарыстарта хайдах олох атын көстөр этэ. Бэйэтин өйүн-санаатынан, бэйэтин дьоҥҥо сыһыанынан, бэйэтэ бу производствоны маннык тэрийэринэн хайдах олох вот аатым хайдах кинини атыннык көрөр этим. Ол кэмтэн ыла вот бу кини Якутскайбарын үлэлээн маннык улаханнык үүнэн, ити академия үөрэнэн, төннөн кэлэн биһиэхэ бу билиҥҥи кэмҥэ бу кэнники сылларга республика үлэлээт мин санаабар, мин санаабар бу Саха сиригэр улахан туох оруоллаах буолла, улахан Манна хайдары мин санаалар Саха сирин дьолугар кини маннык киһи кэлэн биһиэхэ үлэ сылдьар Кини бу ыарахан кэмҥэ бу улахан мин санаа бу транснациональная компания буолла. Биһи компаниябыт Саха Мастер компанията. Ону салайан үлэ сылдьара мин санаар бу кэлбитэ улахан суолталаах буолла, улахан мин санаар бу кини кэлбитинэ хибэстэн биһи маннык кэнникимнэр улаханнык тааралт үлэһин дьабыт. Кини олох бу санаабар бу бирэ чиэһинэй бэрээдэктээх, улахан бэйэтигэр требованиялаах уонна бэйэтин салай дьонноро требованиялаах буолан мин санаабы компаньон биирин үчүгэйдик үлэлиир сылдьар Кини улахан этэн турар улахан туох өйдөбүл аан бастаан дойду туһунан туһайдаххына да онтон бэйэҥ туһунан. Ол принципе кини хаһан да туох бүтэрбэт, хаһан да туораабат. Олох улахан вопрос быһар кини олох самое главное бу производство хайдах бу дьайа бу быһаарыныыланы бу хайда боростуой дьоҥҥо хайда бу эргийиэҕэй хайда бу туһалаах буола биир суойуннук диэн кини өйдөөх санаалаах үлэлиир. Вячеслав Штыров маҥнайгынан тыа улуустарыгар кырыылыыр заводтары тутар туһунан боппуруоһу көтөҕөн, олоххо ситиһиилээхтик киллэрбитэ. Билигин тыа сирин алмааһы кырыылыыр заводтарын үлэһиттэрин тоҕуһунтан тахса бырыһыаннара саха эдэр дьоно. Кини көмөтүнэн Саха сиригэр бастакынан тэриллибит Туймаада Даймонд акционернай холбоһук барыстаахтык үлэлээн акционердарыгар дивиденд биэрэ олорор. Саха сиригэр огранканы оҥорумуохха диэн позициялаах этилэр. Онтон Вячеслав Анатольевич оччолорго премьер-министр буола сылдьар уонна дьиҥинэн Туймаада Даймонд аһыллыбыта постановлением Совета министров аһыллыбыта ити Штыров уурааҕынан. Онон кини ол правительство үлэлиир кэмиттэн постоянно биһигини көрөн, постоянно поддержкалаан, сылдьар этэ, налоговая льгота эҥин биэрэн, кэнники сылларга налоговая льгота эҥин суох буолбута. Ону компания кэлэн биһигитини постоянно бүөбэйдээн ити 120 күнү отсрочка биэрэн кини үлэлэтэ сылдьар. Ассоциация аанын улуус баһылыктара, нэһилиэк баһылыктара билигин саппах буолан эрэллэр, дьиэҕэ кырылааны тэрийиэххэ диэн. Уонна киһи үөрэрэ диэн баар бу пиэрмэрдэр, бааһынайдар үптэрин-харчыларын манна угабыт диэн. Хас даҕаны бааһынай билин бу дьиэҕэ кырылааһыны тэрийэ сылдьаллар. Онон бу алмаас кырылааһына Саха норуотугар, биһиэхэ бу тыа, тыа улуустарыгар кэлэн биэрбит соҕотох промышленность. Бу промышленность олох күүскэ сайдыаҕа. Онон былаана билин ити ыччаппыт биһиэнэ маннай утаа күүскэ киирэн баран ыарахан кэмнэммитигэр төттөрү түһэн билин улуус собуоттарыгар станоктарбыт аҥардара кураанах турар. Ону то сөпкө өйдөтүөххэ, сөпкө профориентация үлэтин ыытыахха наада. Оччоҕуна буоллаҕына биһи дьэ бу тыаҕа олороммут бу алмаас курдук күндү тааһы кырылыыр промышленноһы сайыннардахпытына, саха норуотун ыалын экономиката өссө күүстээх буолуоҕа. Саха дьоно алмааһы хостооһуҥҥа, кырыылааһыҥҥа эрэ буолбакка, атыылыыр эйгэҕэ эмиэ ситиһиилээхтик үлэлииллэр. Ону Штыров араас таһымҥа туруорсар. Москватааҕы алмааһы атыылыыр тэрилтэ директорынан Бүлүү ыччата Юрий Окоемов, солбуйааччынан Нам уола Ньургун Тимофеев анаммыттара. Саха маастардара алмаас тааһы бриллиаҥҥа кубулутан, өссө кэрэ киэргэл оҥорон атыылыылларыгар анаан Москваҕа Алмазный двор диэн тэрилтэ аһыллыбыта. Дьэ, кырдьык даҕаны саха сиригэр уус-уран маастардар оттон үйэттэн үйэҕэ, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ үөскээн бааллар. Ол гынан баран биирдиилээн оҥоһуллубут ити уустук киэргэллэри атыылыырга самай главное условиета була кинини дьоҥҥо таһаарааһын, кинини рекламалааһын, кинини үрдүк үрдүк таһымҥа көрдөрөөһүн буолар. Ол иһин буоллаҕына биһиги ол Москваҕа бар Алмазный двор диэн тэрилтэбитигэр эксклюзивнай авторскай киэргэллэри ыламмыт ити кинини рекламаларынан дьарыктанабыт. Биһиги эһиилгэттэн ыла 1902 сылтан ыла бу компания былаанын быһыытынан Саамай үчүгэй российскай маастардар оҥорбут бу саха алмаастаах киэргэллэрин уонна саха маастардара оҥорбут киэргэллэрин аан дойдуга таһаарыахтаахпыт. Ол эмиэ мээнэнэн буолбатах, ол үрдүгү ол оннук таһымҥа таһаарарга эмиэ элбэх харчы наада, сөптөөх дьаһал наада. Ону бу АЛРОСА көмөтүнэн биһи оҥоруохпут дии саныыбын. Вячеслав Анатольевич Штыров күннээҕинэн буолбакка республика кэскилин анааран көрөн олохтоохтук дириҥник хорутан үлэлиир. Ол дакаастабылынан кини олохтоох ыччаты промышленность идэлэригэр оскуола сааһыттан үөрэтиини тэрийиитэ буолар. АЛРОСА компания 170 тыа сиригэр оскуоланы бүтэрээччилэргэ направление биэрэн үөрэттэрэр. Саха государственнай университетын сүрбөтүөт Мирнэйдээҕи политехническай институт түөрдүн студеннара тэрилтэ анал стипендиятын ылаллар. Компания сүрүн рабочай идэлэригэр тыһыынчанан саха ыччата үөрэнэр. Вячеслав Штыров Саха Республикатын президенэ буоллаҕына, бу кэскиллээх дьыалатын үксэтэр, тэнитэр санаалаах. Кинини кытта алтыспыт, кинини билэр дьоммут ыччаттарбыт санаалара биир. Билигин бу Саха сиригэр улуустарга үрдээх элбэх гранин заводтар үлэлии тураллар. Биһиэхэ Намҥа Нам гранин заводугар билигин алтыанча олохтоох оҕо ыччат үлэлии сылдьар. Бу саха ыччата үлэлээх буолааһыныгар үрдээх тоҕоостоох түгэн. Инникитин даҕаны бу маны сайыннарар уонна элбэтэр үрдээх республика наадалаах дьыала. АЛРОСА акционерная компания президенэ Вячеслав Анатольевич Туров бу төрүттэспит киһи быһыытынан бу маны сайдааһыныгар уонна саха ыччата үлэлээх буолааһыныгар промышленность сайдааһыныгар билигин бэйэтин предвыборная кампаниятыгар ону киллэрэн өйүөҕэ диэммит биһи эрэнэбит. Уонна оттон буга бары республика дьоно бу Вячеслав Анатольевич Туров президент буоларыгар куоластаан диэн ыҥырабыт. Бастакытынан Вячеслав Анатольевич Туров бэйэтэ республика проблемаларын иһиттэн билэр киһи быһыытынан сыаналар. Кини бэйэтэ республикаҕа тутуу маастарыттан хаалан правительство председателигэр тиийэ үллээн улааппыт киһи быһыытынан үүммүт киһи быһыытынан биллэр. Иккиһинэн, биһиги бары билэбит АЛРОСА компания республика экономикатыгар туох сүрүн оруоллааҕын. Бу компанияҕа Вячеслав Анатольевич Туров билигин да үлэлии сылдьан республика туһугар компанияны үлэлэтэн билин даҕаны республикаҕа оҥорбут өҥөтө наһаа үгүс. Үсүһүнэн, Вячеслав Анатольевич Туров бэйэтэ Россия аан дойду таһымыгар биллибит менеджер быһыытынан сыаналанар. Кэнэҕэски даҕаны Вячеслав Анатольевич Туров бэйэтэ президент буолар түгэнигэр Саха сирин республикатын интэриэһин Россия аан дойду таһымыгар көмүскүүр кыахтаах киһи быһыытынан сыаналыыбын. Уонна эһигитини мин биир дойдулаахтарбын барыгытын биһиги президеммит Михаил Ефимович Николаев ыҥырбыт киһитигэр Вячеслав Анатольевич Туровка куоластыыргытыгар ыҥырабын. Вячеслав Штыров АЛРОСА салайааччытынан ананыаҕыттан компания тыа сирин улуустарыгар 223 мөлүйүөн солкуобайдаах спонсорскай көмөнү оҥордо. Инники былааннара өссө киэҥнэр, далааһыннаахтар. Мин Туймаада Дайман компания генеральный директорынан үлэлии даһыдьан, онно кэнникки Хунтаар улууһун баһылыгынан олорон Штыров Вячеслав Анатольевичтыын элбэхтик алтыһан үлэлээн кэллим. Мин кинини бүтүн Россия үрдүнэн тарбахха баттанар үрдүк таһымнаах халайааччынан сыаналыыбын. Бу АЛРОСА компанияны аһары балаһыанньалаах кэмигэр кэлэн президент буола атаҕайахыл иһигэр атаҕар туруоран бүтүн республиканы аһатан олорор компаниякынан таһаарда. Иккиһинэн кини мин кинини үрдүктүк сыаналыыбын хака норуотугар сыһыанынан. Кини бу 95 сыллаахха алмаас кырылыыр промышленность тэрээригэр быһаччы дьарыгыран бу тыһыччаттан таккайдар ыччатты улуустарыгар үлэлээн үлэлээн хамнастанан олорор. АЛРОСА компания президенэ буолуоҕуттан ыла туох баар тутаах үлэлэргэ бу хакаччытын таһаарда. Инньэ билигин тыа оҕолоро АЛРОСА компания элбэхтик киирэн үлэлииллэригэр условия тэрийдэ. Үсүһүнэн мин кинини сыаналыыбын бу тыа иһигэр сыһыанынан. Мин билэрбинэн ханныктаҕын улуус баһылыга киниэхэ кэлэн туох эмит көрдөһүүлээх кэллэҕинэ аккаастатан таххыбытын өйдөөбөппүн. Холобур, Хунтаар улууһугар даже баһаамай ыарахан сылларга тоҕуһун эттэ, 2 сылларга 200 миллионтан тахха көмөлөөх өҥөнү оҥорду. Онон ити үс түгэҥҥэ тохтоон туран, биһиги республика бастакы президент Михаил Ефимович Николаев эриммит киһитэ Вячеслав Анатольевич Штыров хакаһирин президенэ буоллаҕына, биһиги республикабыт кэскиллээх буолуоҕа. Вячеслав Штыров төрөөбүт Сахатын сиригэр ис сүрэҕиттэн ыалдьар киһи быһыытынан туох баар буолар түгэннэртэн туора турбат, өрүү көмөҕө кэлэр эрэллээх доҕор. Бииргэ алтыһар үлэлиир дьонноруттан үгүс саха доҕоттордоох. АЛРОСА кэтээн көрөр сэбиэтин хос председателэ Андрей Кириллин, АЛРОСА үпкэ-харчыга вице-президена Виктор Сафронов, Дьокуускайдааҕы представительство директора Густав Яковлев, компания куттала суох буолуутун управлениетын салайааччы Сергей Лыткин уонна да үгүс компанияҕа республика салалтатыгар үлэлиир сахалары кытта ыкса алтыһар. Итинтэн көстөр, кини Саха сирин алмааһа республика туһатыгар үлэлиэхтээх диэн этиитин экчи толороро. Маны таһынан кини дьоннор алмаастааҕар күндүлэр диэн этэн турар. Ол аата республиканы салайа кэллэҕинэ кини үлэтин хайысхатын барытын дьон туһугар туһаайыа. Көрбүккүт курдук, АЛРОСА компания тутаах дуоһунастарыгар саха дьоно тахсан үлэлии олорор буоллахтарына, республикаҕа да оннук буолуо. Саха норуотун дьылҕатыгар ис сүрэҕиттэн кыһаллар, ырааҕы анааран көрөр киһи ытыктабыллаах бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев Вячеслав Анатольевич Штырову бэйэтин дьыалатын салҕыыр киһинэн ааттаата. Дьэ убаастабыллаах быыбардааччы мин иһиттэн олох ис сүрэхпиттэн көрдөһүөм этэ бу киһиттэн атын киһиэхэ куоласкытын биэримэ. Хоту дойду хотуулаах дьону сөбүлүүр.